Amasapen in mission report te ho seithei kit dinga eikoisim Pathen min chu kathangvah in, kei min chu ahile Chongneo ahin, tunia mission report isei diu chule Vone Mushimiyimana kiti nu testimony ina sei diu ahitin, amanu hi kum 27 ahin, a school uva hin music concert abol got uvin, hichea chun ama jong thanom tah le kipah tah in amin lasa dingin ana kihoumin ahi. Ama jong hichea alasahna dinga chun aloi ho a konin von taitah a kihui le, chule pah lele a kihui khat ana jangin, audience hon ama ahin hettheina diuva chun hiche von pah li ho chu aki-ah in, hiche asah jouva chun aloi hon jong ama chu apahcha uvin, chule aloi khat chun, ipi dinga na talent te ho hi nasel ham, atin, aloi khat dang chun, ipi dinga neh chol te ho nakichen ham, chule Seventh Day Adventist te ho kivon dan toh hin nalasah dan chu akitoh poi, tukal neh chol te ho cheng tahin, atin. Chuni chu Friday ni ahin, aloi dang ho chu a inlang uvin ache tauvin, Sabbath nia, Friday nilhah a kikhop dinga chun akigong dingin inlang ache tauvin. Ama chu aloi dang mi li toh chun, aloi dang ho chun night program a concert dinga chun atem uvin ahile, amaho chu ahung umden tauvin. Ajing nia jong Sabbath ni in, nidanga ache jing banga chun Sabbath nia chun aga kikhomin ahile, houbung lamkai te ho chun aloi dang li ho toh amaho night program a concert a ajao ho chu aheuvin ahile, aphouvin, aloi dang ho chun mi li ho chun ngaidam akithum uvin, Sabbath ni hi tukal suhkeh tahih uvinge tin ngaidam akithum uvin, ahinla ama chun ngaidam athum nom pon, pastor pa koma chun, lasah te ho le lam te ho hi kabol jing thei ding ham, tin aseiyin, ama jong hichea chun Sabbath ni ho a kikhop te ho jong chu ahin nga tan, nidanga akivon dan tobang hilouvin, akivon dan te ho jong tong lele in ahung kivon tan, chule akichei dan te ho, alam jot dan te ho jong ahung kikhel tan ahile, mite ho chun kidang asa lheh jing uvin. Ama chu alasah thip jeh a chun a school uva chun amin ahung thang lheh jing tan, chule la ho jong asemin pop star ho ahung hitan, chule jan phat le concert ho ahilouleh bar ho in la ho asa ji tan. Ama jong hitia chun sum ho ahin lo jin, ahinla a inkote, anu le apa hon ajah uva chun numo asa mama jiuvin. Hichea chun apa jong lunghangin sum ho jong athot tapon, ahinla ama chun kho asa pon, ajeh chu bar ho a, alamna ho a, chule alasahna ho a kona chun sum akimu jeh chun ama chun kho asa pon. Ama le ama hung kisponsor a sum ho ahin lo phat a chun ahinkho chu ahung busy lheh jing tan, hichea chun school ho jong hoitah in akai thei tapon, exam abolna ho a chun, ahivang exam bolna ho a chun mark sang tahtah ho ahin mu in ahile, a teachers ho chu alungdong lheh jing uvin, a oijapu chun, ipi dinga mark hijat ho hi namu thei ham, school ho jong hoitah a kai khalou peh a, atin ahile, ama chun alungthim a chun, kanu taopehna vang hin ti, atin. Hichea chun ahinkho hung che che tan, hiche bar ho a alasahna ji ho chun asum mu ho jong chu ahung hoi tapon, hitia chun akimanchahna ho jong chu ahung lhasam kan tan ahile, ama jong hin chuho chu ahin nga in, teachers ahung pang got in, hiche a teachers panna a chun ama chu pop star ho ahin jeh a chun, a bill ho jong hi bill ba thum lang akiba in, anah ho jong akibu in, tattoo ho jong anei in, toka jeans ho, torn jeans ho jong acheng in ahile, a student ho chu ipi ti ham athanom mama jing uve, ajeh chu ama hi lasa minthang tah khat ahin. Hichea chun ama, a student ho jong chun anu le apa ho koma chun akiphin tauvin, a oijanu tobanga kivon ding chun tattoo ho jong adei uvin, bill ho jong ba ding adei uvin, nahbu ho jong kibu pang ding adei uvin ahile, anu le apa ho jong chun hiche a oija thah nu va kona hi atiu het phat uva chun amaho jong complain abol tauvin, hichea chun ama jong hiche oija teaching ho chu ahin nga tan. Khatvei hi a room a hin atouvin ahile, ama umna koma chu Seventh Day Adventist houin khat um ahin, hichea chun speaker pan thu asei chu ahin jatan ahile, ama jong chu alunghang behseh in, angainom pon, akot ho chu lunghang tah in ahin khah tan, loudspeaker ho music chu thei a chun ahin kilha tan, hitia chun aum in, ajing kit a jong chun speaker pa chun sermon thah khat asei in, hichea chun athum chan geina chun speaker pa ahin sei sei tan. Ahivangin, ama chun kidang tah in hitia music chu thethet na a kilha ho chu ahin nga tan, hiche lai a chun, hiche Seventh Day Adventist Church a chun evangelistic meeting hapta thum hi um ahin, ama jong chu achun aga jaovin ahile, achaini a chun baptisma ahung chang tan, ama jong hi akipah mama jingin, chule aman aseina a chun, Pathen kathangvah e, hichanpi keima deidei a kana umna a aman tuni chan geiya eina vengin kathangvah in, chule chuho hi kanu le kapa te ho in, kanu le kapa in eina hilna ho, kaneo a kona eina hilna ho ahi atin, anu le pa chunga jong kipa thu aseijin. Chule aman atah a amuna chu ahile, Proverb bung 22 chang 6. Chapang chu achonna ding dolin khoukhah in, chutile ateh geija jong hi chu asuhmil lou ding, donlouva jong akoi lou ding ahi, tia chun kiching tah in ahin mu in. Aman asei kitna a chu ahile, Pathen a kona kana kinunghei vang a chun, kanu in kaneo laiya eina khoukhahna te ho chu kalungthim in kaching jingin, kalung in kagel jing nalai je atin. Ama testimony a iladoh thei u chu ahile, nu le pa te ho jong chate khoukhahna ahin thase pou hitin, ajeh chu Vannei in jong alet nunga Pathen asuhmil a, Pathen nunga a kona akihei mang vang a chun, anu le pa te ho aneo laiya kona ana hilna ho chu ageldoh jing jeh a ama jong alungsanga, achonset nungsang langa jong anu le pa ana hilna te ho chu ageldoh a Pathen ahin kimu kit ahin, chule achate ho jong chonsetna a ilhah uva, Pathen a kona akihei nung teng jongleu, inu le pa te hon eina hilna te ho hi geldoh jing u hite. Tunia mission report isei thei chan u chu chan chu hitan tin, angai jouse nabonchauvin phatthei naboh tauvin lang, kakipah e.